Bana anlatmasınlar artık bin bir gece masallarını. Hiçbir masala tahammülüm yok benim. Kaftanın eteklerinden topladım geldim yüreğimi. Peri kızlarına, devler ülkesinin sahte kahramanlarına karnım tok benim. Bana anlatmasınlar artık masalları. Bana anlatmasınlar. Masallarla avutulan gönlümün destanlardan haberi yokmuş meğer. O yüzden kızıyorum kendime ve o yüzden hicap duyuyorum kendimden. Ufkumda bir ateş topu parlıyor ve gülleler düşüyor yüreğime. Avuçlarımda şarapnel parçaları. Sen Anadolu'da kimleri yetim bırakıp geldin şehidim? Hangi ananın yüreğindeki o bitimsiz hicransın sen? Hangi mendildeki nakışsın? Doğruydu. Vatan topraklarına düşman çizmesi değmesin de varsın çocuklar öksüz, yetim bakışsın. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalmasın diyerek dalından kopan ve cepheye savrulan hangi yapraksın sen? Vakitsiz düşen hangi gazelsin? Ey şehidim, hem ebedsin bu topraklar üstünde, hem de ezelsin. Hangi ana kokladı seni? Kesti mi saçlarından bir tutam? Sarıldı mı saçların mendillere şehidim? Geriye dönmemenin mutlak olduğu bir demde, cepheye koşar adımlarla, düğüne gider gibi nasıl gittiğinize akıl yoruyorum. İnsan iki dakika sonra öleceğini bilse de cephenin en ilerisine nasıl atılır hiç korkmadan, bunun sırrını soruyorum. Ya o çelik zırhlı düşman gemileri çok acele ettiler bu hayasızlık için, bu arsız akın için, ya da ben çok geç kaldım doğmak için. Vakitlerden irtifa kaybetmek isterdim. O arsız canavarları ellerimle boğmak için. Sahi bu nasıl bir sevdaydı böyle? Bu nasıl bir yürekti? Şimdi anlıyorum, aşkın sırrına varmak için ille de ölmek gerekti. Ege'nin iffetine dokunurken çelik zırhlı gemiler, bulutlar ağlıyor muydu şehidim? Ufuklar yas tutuyor muydu? Güneş doğmaya çekiniyordu belki de. Tabyalarımızı darmadağın eden düşman gemilerine bakıp bakıp kaç kez hayıflandın? Elinin, kolunun, bacağının koptuğunun farkında mıydın? En çok canını yakan şeyin vatan topraklarının hayasızca çiğnenmesi olduğunu söylediler bana. Diyecek söz bulamadım şehidim. Beni senin yangının kadar yakacak köz bulamadım. Bugün günlerden Çanakkale. Hükmü yok pusulaların. Dört yanım Çanakkale bugün. Geçmişim Çanakkale, geleceğim Çanakkale benim. Bugün günlerden Çanakkale şehidim. Boğazın o köpüklü suları yüreğimin kıyısına vuruyor. Ve kelimeler birer birer kanatlanıyor yüreğimden. Gönül perçemimden 250 bin şehidin Allah Allah nidalarının yankılarını duyuyorum. Usul usul gezerken vatan topraklarında yürek atışlarınızı hissederim diye ellerimi toprağın üstüne koyuyorum. Bugün günlerden Çanakkale. Mehmetçik kendini siper edecekti vatan topraklarına ve gök ekin misali biçilecekti. Sende böyle bir iman ve sevda varken ne geçilirdi bu boğaz ne de geçilecekti. Gelibolu'nun kayalıklarına çarpmayan gemiler senin göğsüne çarpıp parçalanıyordu şehidim. Ve kanında boğuluyordu o arsız akına baş tutanlar. Geçer giderim diyordu düşman.
Bu kadardı bildiği. Bana bir tarih göstersinler şehidim. Silahla iman gücünün karşı karşıya geldiği. Şimdi Çanakkale dendiği an dudaklarım kuruyor benim. Ege'nin bütün dalgaları yüreğime vuruyor. Başımı kaldırıp bakıyorum Çanakkale'ye uzaklardan. 250 bin şehidin süliyeti 100 yıl önce ortaya konan kararlılığın ve fedakarlığın sarsılmaz bir vatan sevgisinin sembolü olarak karşımda duruyor. Sana selamı var şehit dedem dağlarda 42'ndilerin, gökte uçan kuşların, toprağa düşen cemrenin. Sana selamı var şehit dedem çoban çeşmelerinden akan suların. Bugün günlerden Çanakkale ve ben yandığım ateşlerde yanıyorum. Seni yüreğimde hissediyor ve seni rahmetle anıyorum.